radio chete. Tikulandireni itu ndi manja awiri pano pa Zodiac kuchokera ku Crossroads Hotel. Pano tsopano tili muno mu studio. Ndathokoze kwambiri kulakula amenewa kuchokera ku Crossroads Hotel amene akhala akutipatsira ndithu mwambo onse kuyambira dzulo lija kufikira ndithu madzulo ano pamene msonkhano umenewu atsekera former president a dziko lino amenenso ali mtsogoleri wa Joyce Banda amene asankhidwanso nkukhala ndithu mtsogoleri wa chipani chimene cha People's Party kuyambira pano komanso zaka zisanu zimene zikudzazi. Msonkhano umenewu wakhala ndithu kuchitika pamutu umene pa Chingereza amati restoring the hope building a brighter future together, kuti anthu abwezeretsenso ndithu chikhulupiriro chimene ali nacho pamene tikupita ku tsogolo kuti kodi tichita bwanji ngati chipani. Zambiri zachitika ku msonkhano umenewu. Kuyambira dzulo anatsegulira msonkhano umenewu kunali zolankhula zosiyanasiyana komanso zosangalatsa. Kenako anatsekera msonkhano umenewu ndipo nthumwi zinakumananso kummawaku. Msonkhano umenewu unali ndithu mokumana mukachipinda ndithu komata, ndipo timayembekeza kuti mwina msonkhano umenewu ukhala ukutha cham'ma 12 koloko koma zimene sizinatheke yayi. Timati mwina 3 koloko ukhala ukutha koma sizinatheke mpaka na ndithu mafika nthawi ino pamene tikuti msonkhano umenewu tsekera. Mu studio muno ndili ndi katswiri athu amene tinali nawonso dzulo Yamikani Chitete amene ndi katswiri pa nkhani za ndale, komanso Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Tikulandireni pano pa Zodiac. Azoma kwambiri. Poyambirira penipeni tisanapite ku nkhani zikuluzikulu zimene limafuna ndithu tikambirane madzulo ano, limafuna ndimpatse Peter mpata kuti atifotokozera anayi ndi nthawi yopita ku Crossroads Hotel nthawi ina yake. Ndikukhulupirira ndithu limene anaona mmene convention imene kapena msonkhano umenewu wayendera komanso kuona ndithu zina ndi zina zimene mwina ife sitinathe kuona amene tinali kuno ku studio. Zoona nakazungulirako ndithu kuti ndikaone ndi maso kuti zotani. Zambiri zimene anthu akumaona pakanema ndi zomwezo ndithu zimene zikuchitikanso kumeneko. Nthawi imene ndinali kwa ine ndi nthawi imene amaponya vote, ndiye sakunali ndondomeko yokuti alendo ongobwera kuphatikizapo olemba nkhani ngati ine samatilola kukhala mkati, timakhala kunja kuti ntchito yoponya vote adzichita. Ifeyo tisakuona ndikudza nena kuti tatsegula alendo nonse ndi akunja nonse mukhoza kubwera atamaliza kuponya vote. Ndiye timaona ndithu kuti nthawi imene anayika kuti anthu aponye vote ndi nthawi imene anaponya di vote inakhala ngati yatalikirako pang'ono. Anthu anakhala kudikira ndithu kwa nthawi yayitali moti zinazafika kanthawi kena kumaona kuti anthu tikutopa basi amakhala kunja kuja agonagona amene aponya kale vote kudikira kuti ena aponye vote. Komabe zambirizo zimachitika ndithu mwadongosolo. Ku misonkhano ya zipani zina kumamveka pena kuti ayayi wina waberedwa foni kapena pachitika kachipolowe pena pake. Ukuku sindinamve zokhudzana ndi za mtundu umenewo. Zioneka kuti ndithu zonse zinaenda bwinobwino mpaka na aponya voti. Maudindo amene amafunika kuti asankhe anthu awasankha ndi kufotokoza kumapetoku momwe apangira lineup yawo. Kuchedwa kumene kwenikweni chinachitika njani kuti tifike mpaka na timati 12 koloko kenako 2 3 kuzafika mpaka na madzulo ngati ano? Anu akewo aonena kuti chimodzi mwa zimene chinachedwetsa inali vuto la magetsi. Nthawi inake magetsi anatima ndi akuti zimenezi zinachedwetsa kupanga print ma ballot papers, zikalata zimene anthu amaponya kuti amakachonga nthawi imene akuponya vote. Chimene chakuti chinachedwetsa. Chinanso zikuoneka ngati kuti mwina powafotokozera anthu ndondomeko yoti imene inatsatidwa poponya vote kuti anthu aja imvetse. Chimene chonso chioneka kuti chinatenga nthawi makambaka tikaonanso ndi mmene zotsatira zabwerera. Kusonyeza kuti panali ndithu mavuto ena anthu oponya vote kumvetsetsa bwinobwino kuti vote yaina kuponya bwanji. Mwina zina zimene zinachedwetsa zikhozokhala zimenezo. Chabwino timangofuna ndithu kuti khale ndi chithunzithunzi. Ndikudziwa ndithu ambiri dzulo anamva kuti convention imene ikhala ikutha ma 12 koloko koma tafika mpaka na nthawi ino ndithu ikutha kumene convention imene kapati msonkhano waukulu wa chipani cha PP. Yamikani
mwina kuona mmene tachokera convention ya MCP tinali ndi president amene ndithu anapita opanda opikisana naye, DPP chimodzimodzi, PP chimodzimodzi. Tinene kuti ku PP ku ndimene timayembekezera ku PP ku timayembekezera ndithu kuti apitaso opanda opikisana naye, chifukwa mmene taonera kuchokera ku MCP kuja kubwera ku DPP ku kubwera so ku PP ku chikukula kwambiri ndi mantha kuopa kuti tipikisane ndi mtsogoleri amene analipo kale. Nde ndikuona ngati ndithu yangokhala trend kuti ayi, komanso nanga si anthu obwera mbuyo akumatsogoza kwambiri kuti ayima ndi awa, ifeyo tingotenga amenewa ti asankhe amenewa. Komanso tikati timvetsere mwina mmene akhala kuyankhulira amenewa mtsogoleri wakale a Joyce Banda kuti anali kopuma, anali ku America, anthu amachita kwawo zoti ayi bwerani muyesereso. Ndi mmene amayankhuliraso tisanapite ku convention zikuoneka kuti kunalibe munthu wina amene amauzidwa kuti yesera nkoni ndinu, nde anali ndithu kuti apitaso opanda opikisana nayo. Sipamaoneka potential wina aliyense ku chipani kumeneko. Ndi mmene sotaonera kuti olo mipando ya achiwiri ochokera mu zigawo zonse apitaso wina aliyense opanda opikisana naye. Nde zikuoneka ngati mphamvu zimene zilipo pa anthu amene alowa maudindo amene ngati president yo mavice awo alowa opanda opikisana nawo. Ndoti anthu ambiri ndamantha kuti tinganene kuti akatha kuchallenge ndikunenazo kuti ine ndiyima ndipikisana ndi awa. Nde sizachilendo kwenikweni kuti apita ndithu opanda opikisana nawo. Joyce Banda awasankha a former president komanso mtsogoleri wa chipani cha PP amene anali ndithu mtsogoleri apaswa kupitiriza ndithu 5 years ina, koma anafotokoza kuti ali ndi mantha amene akuchokera kuti ndikuganiza kuti kumeneko ndikuyankhula kwa munthu wandale, umasankha mawu amene ufuna kuti uyankhule chifukwa choti ufuna kuti uoneke mwina mwake. Sindikuganiza kuti ali ndi mantha, chifukwa kanakhala kuti ali ndi mantha mwina sakanayima. Koma nthawi zina anthu andale amasankha kuti ine ndifuna ndizioneketse chonchi. Ena amabwera ndikunena kuti ine ndi amene nditawine, style yawo imakhala imeneyo kuti ifeyo opambana ndi ifeyo. Chipani cha PP nda Joyce Banda akuoneka kuti asankha kuti asanene kuti ifeyo ndi opambana kale, akufuna kuti adzipange position ngati ma underdogs. Chifukwa kuyambira dzulo zolankhulidwa amanena zinthu ngati kumapereka chisanzo kuti chandewo yatambala ndi finye, kuti simunganeneretu, ndiye pali kufuna olo amana kuti chipani chathu msachionere pansi, chikhoza kudabwitsa, kusonyeza kuti akudzika kuti mwina sitikunena ngati mene zimachita zipani zina kuti nzodziwika kale opambana ndife. Iwowo afuna kuti adzitenge ngati ma underdogs amene akubwera kuchokera mbuyo kuti ndokonzeka kukudabwitsani kupambana. Ndiye ngati amayankhula kuti ine ndine wamantha, ndikuganiza kuti ndi mbali ya zimene akonza kuti adzipereka bwanji mauthenga a chipani chawo. Komanso china pamenepo manthawo tisayiwale mbali ya malamulo 50+1 uja si chinthu choti tingachiphweketse. Chipani china chilichonse chikuyenera ndithu chidzapeze mavoti ochulukirapo. Nde mwina ndi mmene zilili ndale kumalawi kunoko pakali pano tinganena kuti looking at the political landscape ndizovuta kuti abwereretu kunena kuti mwina ife titha kudzapambana. Inde tamva kumapeto akunena kuti ayi nthawi imene ankapanga contest 2009 ndi Malemu Bingwa Mutharika anawina ndi 67%, koma nthawi yadutsapo ndithu ndiponso pali ma dynamics ambiri amene asintha ngati mu Malawi muno. Ndikhulupirira kuti pali ma factors ambiri ndithu zimene zakhala zochitika pakati pa zoti zinasintha anthu kavotedwe, mpateni yovotera inasintha. Ndi akuyenerabe ndithu kukhala nawo manthawo kuti kodi tikamapita kumeneko makamaka pa fundo yoti ananena zoti akapita akayima ngati akupita ndithu okha, ngakhale pali zokambirana. Tinamvapo dzulo lija za Mafunde kuti akukambirana ndi Mafunde, komanso atha kukambirana ndi zipani zina, koma iwowo akupita ndithu kuti akhala pa balotipo. Ndiye manthawo akuyenera kukhalapo ndithu. Nkhani imene yopita ku chisankho ndi zipani zinazi ndi nkhani imene dzulo anatilonjeza ndithu kuti ikambidwa lero pamene akuluakulu kapati ndi nthumwi zimene zikukumana.
kwazikuoneka ndithu kuti sizinakambidwe makamaka tikatengera ndi mmene alankhulira Dr. Joyce Banda. tikhoza kunena kuti zotsatira za kukambirana kumene koko sanatifotokozere. Kumbukirani kuti inalipo nthawi imene anakhala okha mkachipinda kumakambirana imene sanalole olemba nkhani ndi anthu omwe samuchipanimo. Mukufotokoza kwa Joyce Banda anadzula amanena kuti president amafunde ndakhala ndikumana nawo tukambirana koma nkhani imeneyi tikambirana mawalo nkukhala lero kwa kanthawi kena muchipinda muja anakhalamo okhaokha nkutheka kuti mwina anakambirana koma ngati anakambirana chipani sichinabwere kudzafotokoza. Kumapeto John Paul Kayuni akuwafunsa president opuma Joyce Banda omwe nda president APP anafunsa nkhani ya mgwirizano. Ananena kuti ya zimenezi tisadziona kutsogoloko ndimene anayankhira. Sonyezabe kuti mwina nkutheka kuti sanakambirane kapena siokonzeka kuti anene kuti zokambirana zawo zatulutsa zinthu zotani. Nimafati kambirane nkhani yokhuza democracy muzipani zathu zimene tinazo kuno kwathu ku Malawi. Taonapo apa ma convention amene akwana tsopano ndi atatu. Koma zomoneka ngati ndithu kuti mwina titokhala ndi nkhope zomwezo zimene itakhala nazo ndithu kuyambira mbuyo. Chifukwa tikaona apa tili ndi Dr. Lazarus Chakwera amene ana president amene ndithu akupita kukayima kuyimira chipani cha MCP apita Mutharika amene sonawo ndithu nthawi inayi akananena kuti ine khala ngati mwina sindipitiriza yayi kenako naona ndithu kuti akayima convention apa Dr. Joyce Banda nawonso akuti amakana kwa zaka ziwiri kenako abwera ndithu poyera kuti ineyo basi. Kodi muzipani mulibemo nkhope zina? Nkhope zina muzipanimo zilimo koma ishu yayikulu chance imene ndinanena kuti poyambira paja kuti chikumakulatu ndi mantha komanso kupatula manthawo kuti anthu ena ake kuti abwere kuti ineyo ndikhoza kuyima ndikupikisana nawo ndikutenga mwina mpando otsogolera chipanichi. Chikumavuta ndicho kuti anthu ena oti aliso kali ndi maudindo akuluakulu momwemo akumakhala atayamba kale kunena kuti iya ife tikufuna awa nde tikhale titangoyerekeza kuti apapa ifeyo ndi chipani ine ndiwine president inu mukufuna kupikisana nawo awa akabwera ndikukanena kale kunena zoti ya ife tikufuna ayamikaniwa ndamene apitirize inu muziti ndikati ndilimbe apa mwina zilipo zina zimene zingandichitikire. Taonako zipani zina anthu ena akayankhula mawu oneka kuti akutsutsana ndi zimene akuluakulu ena akuganiza ndizija kumathera milandu mpaka namwina kuchotsana nzipani kumene nde kwakukulu chikumakhala mantha amenewa komanso zimene zizi zikuyankhula zazikulu kunkhani ya democracy yathu kuti founder syndrome timati founder syndrome kuti izizi anayambitsa chifukwa tikaona PP anayambitsa ndama Joyce Banda. Tikadena DPP ikubwerera mbuyo kuchokera kwa Malemu Bingwa Mutharika zimene atamwalira inapita kwa chimwene awo. Tikabwera ku MCP kuchichokereni Malemu ababa mzimu wauzi usamundendere chibwereni na Chakwera kukhala mtsogoleri wa MCP akhala leader of opposition akhala ali ku opposition nthawi yonse wabwera kwenikweni kuti awa challenge anthu amene wakuti abwere aime potero zimavuta ifa zimakhala ngati chinthu chija chikutengedwa kuti ncha munthu kusiyana ndi kuti chichi ndi chipani choti tonse ndife mamemba. Tikaona mwina kuchipani ngati ku MCP kuzimaoneka ngati pena pake foti mwina Chakwera adabwererako mochedwerako kujoina mainstream politics kudzalowa kumapezeka anthu ena oti akuoneka ngati mphamvu ali nazobe kusiyana ndi kumene kulili ku DPP ndi ngati so PP foti mwina Chakwera amatengedwa ngati munthu obwera ku MCP kuti sanaliko kuli anthu ena ake oti ankhala kale amadzitengabe kuti adakaliko iwo nde adayamba kubwera Chakwera sanabwere. Taona mmene kumachitika convention ya MCP moja kuti panali mwina anthu ena aspirants anthu poti masiku ano social media ndi zinzake anthu amayankhula zambiri awa bwana afuna koma tinamva Chakwera nyazo kuti ine anthu akasankhe uku amene atasankhewo ndi amene titanene kuti anthu kuchipani ma delegates asankhawo nde anthu anasankha ena ndi ena amene anasankhidwa anthu samayembekezera kuti angasankhidwe. Tikubwera ku PP iku tangoona mipando ikulu ikungopita ndithu komanso tikaonetsetsa anthu aja ndoti ali close itu ndi the leadership nde mipando ija yapita kwa anthu amene opanda opikisana nawo zikungoonetsabe kuti kaumwinimwiniko kuti ineyo ndi mwene wake wachipanichi kamene kangakuchuluka muzipani zathu
ma convention atatu amene wawa zimene zonso zabwera poyera sindikudziwa ajeko ndimafuna ndikuti Peter mwinadi pankhani imene makamaka ya maudindo 31 16 have gone unopposed. Zikutanthauza chani zimenezi zikulankhula ku mmene zipani zathu structurally zinakhazikitsidwira kuyambira nthawi imene zinakhazikitsidwa komanso mmene zimayendetsedwera. Chipani choti zipani zambiri, chipani cha PP chimene tikukambirana lero chinayambitsidwa mofanana ndi zipani zina kuti anthu amuchipani chimodzi ayambana ena nkutuluka ndi kuyambitsa chipani china. Kwina zipani zimayambika kapena kusiyana kwa chipani ichi ndi chipani ichi kumakhala pa zinthu zimene zipanizo zimatsamira. Kunoko kusiyana kwa chipani ichi ndi chipani ichi kwenikweni zimakhala amene akutsogolerayo. Zina zimene amayankhula ngati mfundo zimatakhala zofanana. Ndiye chifukwa cha mmene zimakhazikitsidwira zipani zathu, ndondomeko zimene zipanizo zimatsatira ndi zimene zimapangitsa kuti tiziona zinthu ngati zimene tikuona zikuti mautsogoleri machita kudziwiratu kuti uku akatenga ndi awa. Mwinanso mautsogoleri ena ochuluka ndi kumalowa opanda kupikisana nawo. Koma panali chinthu china chimene ndimafuna ndinene pa mpando wa utsogoleri wa chipani. Tikumbukire kuti zipani ndi zimene zimapanga boma. Chipani cha ndale chimakhazikitsidwa ndi cholinga chokuti tsiku lina chidzayendetse boma. Nthawi zambiri munthu amene ali pa mpando wa president wa dziko akakhala kuti ali mu temu yoyamba, ikatha temu yoyamba ija kuti kubwera temu yachiwiri sikwenikweni kuti anthu amuchipani mwake afune kuti uyuyo asapitirize kukhala pa mpando. Nthawi imene kumatseguka ndi nthawi imene wamaliza matemu awiri kuti akusiya kukhala mtsogoleri wa dziko, akusiya kukhala mtsogoleri wa chipani, ndi kuti amene atabwera wakhala watsopano ndi nthawi imene timaona ma candidate ambiri. Mu 2013 ku Malawi Congress Party achakwera anapikisana ndi kunali Ajumbe, kunali Daza, kunali Amunlo, analipo ma candidate ndiye sa 7 amphamvu ndithu. Chifukwa kuti nthawi imene yoyo panachoka munthu oti sayimanso patseguka pakubwera watsopano. Nthawi imene kuchoka 2013 kusafika 2019 ata popikisana umpando wa president, chifukwa kuti iwo anali ndi ololedwa ndi malamulo kuti akhoza kuyimanso, sikunabwere ena amakanga tikulemekeza kuti alipoyi apitirire. Panopo ndikuganiza kuti ku Malawi Congress Party 2025 akamaza panga convention 2029 akamaza panga convention kuti achakwera usayima, sindikhupira kuti pasakhala candidate mmodzi. Chimodzimodzi zipani zinazi zimene ngati ku PP ndikuganiza kuti akamaza panga convention mu 2029 nkuteka kuti amayi muli monse mene zingayenderemo akhoza sangaza khalenso kuti afuna kuyima. Pa nthawi imeneyo ndi pamene mmaona nkhope zina tsopano anthu angapo akupikisana. Koma pamene amene ali pa mpandoyo ali ololedwabe ndi malamulo akuchipani kuti akhoza kuyima, zimakhala zovuta kuti anthu ena abwere azanena kuti tipikisane naye timgwetse. Tikunike nkhani ya mmodzi mwa anthu amene anali ndithu wa chipani chimenechi cha PP, Ibrahim Matola. Zikuoneka ndithu kuti mpando wawo it's now official, watengedwa ndi Abeni Chakhame amene ndi mlembi watsopano wa chipani chimenechi. Tinene ndithu kuti Matola ali kufupi ndi chipani cha PP pamene? Ndinali kumeneko kucheza ndi ena amanena kuti Matola eno akewo ndiye sanafotokozera chipani kuti ine ndakali membala. Komano zikuoneka ngati kuti anthu asiyana. Zimene zimalankhulidwa ku convention dzulo panalankhulidwa miyambi iwiri. Wina ananena kuti pakadafunda padajiwitsa galu. Pamene unalowera mwambi umene undati pafuna kunena chani. Zimakhala ngati kuti akunena kuti inu mukhala ngati mukakamira utanedwa mwambi umene mofulumira unazabweranso wina. Anaza kuti nsabwe kamati yokakamira imapita nawo kaima kalowa nawo mbokosi kaimapita nawo kumanda. Pakadafunda padajiwitsa galu. Nsabwe yokakamira imapita ndi doti something like that. Zimaonekabe kuti pali kaganizidwe kuti mwina
ena asaone kuti pakufunda achokeko. Amene akanakhala kuti akumunena sangakhalenso munthu wina yayi amene akupitiriza kukhala ndi udindo kumene achipani cha PP akuti achokako ndende amatolawo. Ndiyebe zikuoneka ngati kuti mwina zoyendera limodzi apa palibe. Koma mukufotokoza kwa amene nankula nawo kujeniko akuti amatola anu akewo anena kuti mpando wa secretary general sindifuna kuima, ndifuna ndipereke mpata kwa ena, koma ine ndidakalimemba. Izizi sindinamve kuchokera kwa amatola koma kwa anthu amuchipani amene ndinacheza nawo ku convention ya PP ku Crossroads Hotel. Kupita kutsogolo kuno mmene tatero ndithu chipani cha PP chayambapo kukonzekera chisankho chimene cha 2025 ndipo afotokoza Dr. Joyce Banda kuti akupanga assemble team ya ma experts imene ndithu akhale ndithu akugwira nayo ntchito kupita kutsogolo kuno. Kuona PP kulankhula ndithu mwachilungamo ili ndi capacity tikamapita ku 2025 elections. Mmene ndingonena mmene ni akana nenera kuti chipani cha PP tisachionere pasi. Mwina tikatenga ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera komanso kuona ndi chipani cha PP kuti mwina chinali nawo kugwirizanoko. Ndikukhulupirira kuti kugwirizanoko poti pajama agreement yositi maidziwa bwino. Ndikukhulupirira kuti kumeneko mwina akaphunzirako so zinthu zingapo. Chifukwa anali nawo limodzi ngati amayenda nawo limodzi chipani chimene cha PP tisachionere dipasi tisachiphweketse. Atakhala kuti aphunzira zina ndi zina zimene anazoona kuti iwo akhoza kukonza ngati chipani. Capacity in terms of kuti atakuyima paokha ali nayo. Ngati akwanitsa kukapanga convention ndi kuyika anthu maudindo osiyana-siyana kusonyeza kuti akudzipanga reorganize. Akudzipanga organize ndithu kuti ifeyo tikhale ndi structure yolongosoka kuchokera pansi kumapita kuntunda kukamalizira kuntundako. Ndiye capacity ali nayo atha kuchita ndithu campaign. Zili ndi mmene angafotokozere zimene akufuna mmene amafotokozera muzoyankhula zawo mmene angafotokozere amalawi kuti campaign yawo izayenda bwanji adzakopa bwanji anthu. Komanso timu imene atayipanga assemble yoti idzakope anthu ikhala yotani ndipo izikauza anthu zotani. Ndingonenapo mwina fundo ziwiri zimene amayi anafotokoza ngati taonota anapanga stress ndithu pa mfundo zawo zimene amanena zopititsa dziko lino patsogolo ka chipani patsogolo. Anapangapo stress issue ya achinyamata ndi amayi. Tikaona ma dynamics mene zikuyendera zinthu dziko lino I think ka group kamene kaka achinyamata ndi azimayi kakumapanga ndithu form a powerful political base yokuti mukakhala ndi fundo zoti ziwakopa yesu tithaunena kuti capacity ali nayo yokuti apita kuchisankho. Muti nkhani ya achinyamata ndi amayi akuyilumikiza ndi chipani cha PP. Akuyilumikiza ndi chipani cha PP. Zija ndinanena kuti kugwirizanoko atakhala akaphunzirako zinthu zingapo. One of which chitokhala kuti kodi achinyamata ndi amayi akumasintha zinthu bwanji tikabwera ku nkhani ya ndale m'Malawi muno. Ndaona ngati akuyika kamira ndithu ayipanga include bwino mu mfundo zawo zimene akupereka. Pankani yomwe chance mu chaka cha 2014 nthawi imene timakaponya vote kusankha president panali anthu angapo amene anapikisana koma anthu amene anapeza mavoti 1 million kupitirira panali anthu atatu. Palibe amene anapeza mavoti okwana 2 million koma anthu atatu anapeza mavoti 1 million kupitirira. Anthu ake anali Dr. Joyce Banda achipani cha People's PP, Dr. Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress MCP ndi Professor Thabita Mutharika achipani cha Democratic Progressive DPP. Okay? Anthu atatu amenewa anapikisana mu 2014. Mene amayankhulira mobwereza ku convention ya PP akuona ngati kuti mpikisano wa 2025 ukhalanso wa anthu atatu amenewa. Chosinthika kuchoka mu 2014 kuzafika panopo nchonena kuti anthu atatu amenewa aliyense wakhalapo president. Ndi APP akumalimbikira kuti anthu muzikasankha poona record, poona zimene aliyense mwatatuwa wachita nthawi yake. Chimene chocho achinena ndithu
mobwereza afuna kuti mavoti a chaka chino akakhale oyang'ana record choyamba. Chachiwiri ndi chimene chichi kuti afuna kuti okapanga decide mavoti a chaka chino akhale achinyamata komanso akhale amayi. Ndikuona ndikuzika kuti iwowo ndi amene akuyimirira kwambiri zofuna za achinyamata ndi amayi. Akuzindikira kuti tikaona ndi mmene anthu amaponyera voti nthawi zambiri kuno ku Malawi, anthu amavota muzigawo. Pali chigawo china madziwa kuti chigawo ichi mavoti amakonda kupita mbali iyi, chigawo ichi amakonda kupita mbali iyi. Nde app afuna kuti sakale choncho yayi, anthu asakayang'ane za zigawo koma anthu akayang'ane record. Anthu asakayang'ane za zigawo komanso kapanga decide chisankho ichi akakhale achinyamata akakhalenso azimayi. Zimenezi ndiyesa ndi uthenga umene afuna kuti adziunena mobwereza, ndi umene mwina tiziumva pafupi iwowa a People's Party akamapanga campaign. Mwachidule kwambiri pali nkhani imene ndithu Dr. Joyce Banda akuyikamba mobwereza ndi nkhani yokhuza amayi kutukwanidwa. Ndi nkhani ndithu yoti ayikamba dzulo lero nde anayitsindika kwambiri akamba ndithu kangapo nkhani imeneyi. Nkuchita zotani kuti mwinadi pamene tikupita kuma zisankho zimenezi kapati chisankho chimenechi nkhani imeneyi tikhale tathana nayo fa imeneyi ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani yaikulu kwambiri imene ikhuza amayi pamene akupanga campaign. Ngati pali nkhani pali njira zambiri zimene timanena kuti zikhoza kuthandiza kuti tithane nayo. Choyamba ndi chokuti amayi tizidziwa malamulo kuti kodi akanditukwana ndikanena kuti ndikasuma kuti ndipeze thandizo lokuti onditukwanayo alandire chilango komanso kupanga kuphunzitsa ena kuti asadzatukwanenso azimayi. Ndingagwiritsa ntchito malamulo anji, ndingapite kuti. Zimenezi imakhala issue yokuti azimayi ambiri samadziwa kuti ndikapeza kuti kuthandizo komanso ndipereka umboni otani kuti ndatukwanidwa. Kutukwanidwa konso anditukwana motani. Taonapo mabungwe osiyanasiyana akumapereka upangiri umenewu. Ndikukhulupirira kuti ikhala issue imodzi imene mabungwe amene akuthandizira kuphunzitsa anthu za zisankho atayipange hando. Chachiwiri nkhani zotukwanidwazi chizungu chake mati defamation. Ukapita nazo mmakhoti kuchedwa kwa makhoti athu kuti ayigamule kuti apereke chilango mpaka naso mwina nthawi idutsa anthu ayiwala zoti awa ananyozedwa izi. Koma ba studies amene anapangika ambiri pamaonetsa zoti azimayi amene akhala akutukwanidwa amakhala affected mu njira zambirimbiri. Komanso zimene zimabwezereza mbuyo azimayi ambiri kuti akatani akapikisane nawo mipando yosiyanasiyana maudindo osiyanasiyana. Nde I think pamene popo titaonetsetsa kuti pali njira ndithu zokuti ineyo ndikatukwanidwa lero ndipite ndipeze thandizo loyenera mu nthawi iso yoyenera mwina zitha kuthandiza. Tilekezere pamenepo timaoneka ndithu nkhani zikuluzikulu zimene zachokera ku msonkhano waukulu wa chipani cha PP umene watha madzulo ano ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo msonkhano umene utu unali pamutu oti restoring the hope, building a brighter future together, kubweretsa ndithu chikhulupiriro pakati pa Malawi pamene tikupita chitsogolo. Ndikukhulupirira ndithu kuti ayi tamva mfundo ziwiri zitatu zinayi kuchokera ku chipani chimene cha PP. Ndipo ndithokoze kwambiri nzanga amene akhala akutipatsira zonse kuchokera ku Crossroads Hotel, kuchokera